Jelang pemilihan kepala daerah serentak pada 9 Desember 2020 mendatang, banyak harapan, masukan wan saran nang diinginkan warga, khususnya di kota Seribu Sungai ini. Zema, salah saurang warga di kawasan Pemurus, Banjarmasin Timur, sebagai milenial, tentunya berharap kemajuan untuk Banjarmasin ini sangat diinginkan oleh sabarataan orang. Jelang pemilihan kepala daerah serentak pada 9 Desember 2020 mendatang, banyak harapan, masukan wan saran nang diinginkan warga, khususnya di kota Seribu Sungai ini. Zema, salah seorang warga di kawasan Pemurus, Banjarmasin Timur, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa, 1 Desember 2020, memadahakan, sebagai milenial tentunya berharap kemajuan untuk Banjarmasin ini sangat diinginkan oleh seberataan urang. Zema menegaskan siapapun nantinya nang terpilih agar bisa bersikap adil wan seberataan janji nang telah disampaikan wayah kampanye bisa direalisasikan dengan baik. Zema berharap Banjarmasin selain menjadi kota dengan 1000 sungainya, jua bisa menjadi kota dengan destinasi terindah dibandingkan kota-kota lainnya di Kalimantan Selatan. Ini kan 9 Desember handak pilkada lo. Ada harapan lah gasan pemimpin yang terpilih kena nih? Ada. Harapan aku semoga beliau bisa adil. Kemudian untuk janji-janji yang sudah beliau ucapkan itu bisa direalisasikan dengan baik. Itu aja sih. Kalau dilihat di Banjarmasin, apa sih yang perlu mungkin dibenahi lagi? Yang pastinya dari segi infrastruktur, kemudian untuk tempat-tempat wisata mungkin bisa diperbanyak lagi, biar kita bisa jadi tempat destinasi yang baik bagi yang lainnya. Di tempat pian sudah terdaftar semua lah satu keluarga pian? Maksudnya? Terdaftar untuk pemilihan nantinya? Sepertinya sudah. Sementara itu, Huda, salah seorang warga lainnya, menghendaki agar pelaksanaan pilkada nantinya bisa berjalan sukses wan sesuai dengan aturan. Huda mengaku bila keluarganya sudah terdaftar wan siap untuk memberikan hak suaranya dalam pilkada 9 Desember 2020. Mas, gimana tanggapannya dengan ini kan 9 Desember nanti pemilihan pilkada. Nah, ada harapan kada gasan pemimpin yang terpilih kenanya nih? Untuk pemimpin yang terpilih pastinya membawakan perubahan di kota Banjarmasin yang tercinta ini. Apa sih yang perlu dibenahi mungkin kalau dilihat-lihat nih di Banjarmasin? Kalau dilihat-lihat selama ini, kalau misalnya di Banjarmasin sering macet. Semoga dengan adanya nanti yang diamanahi, semoga menjalankan segala, semoga mewujudkan amanahnya. Sudah terdaftar lah pian nih untuk pemilihan kena? Sudah, sudah semua. Berarti sudah siap lah nantilah. Siap. Oke, sebagai kaum milenial lah. Ya, benar.